Munkhani yathu yoyamba, bungwe la Malawi Electoral Commission lati zipangizo zonse zothandizira chisankho chimene chikhaleko lachiwiri lino zikhala zitayikidwa malo onse oponyera voti pofika mawa. Wapampando wa bungweli Mayi Anastasia Mtalimanja makamaka Mayi Annabel Mtalimanja wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe dzulo. Dziko la Malawi likuchita chisankho lachiwiri lino pamene amalawi akuyembekezeka kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a ku nyumba ya malamulo ndi makhansala. Nyengo ya kampeni imene yakhala ikuchitika kwa miyezi iwiri yatha 6 koloko mawa wa lero maola 48 lisanafike tsiku loponyera voti. Boma la United States lapereka katemera oposa 33,600 ku dziko la Malawi ngati njira imodzi yothanirana ndi kufala kwa mpox mdziko muno. Mkulu wa Centers for Disease Control and Prevention mdziko muno Nemeka Iriemenam wati thandizoli ndi mbali imodzi yopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Ndipo wapampando wa komiti yapadera ya za umoyo Wilfred Chalamila Nkhoma wati katemerayo athandizira ntchito yolimbana ndi kufala kwa mpox. Boma la United States likuthandizanso dziko la Malawi pa ntchito yoyesa ndi kupereka makamaka ndi kupereka thandizo la matenda osiyanasiyana mwa zina. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati kuchedwa kwa kugwira ntchito kubwezeretsa mbuyo chitukuko mdziko muno. Chakwera anena izi pamene amatsekulira msewu wa Dr. Saulos Chilima komanso wa mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati anapereka dzina la msewu mwezi wa Juni chaka chino, koma kugwira ntchito yoyika zikwangwani zosonyeza dzina la msewu umenewu sanachitebe izi mpaka pano. Kathe Maulidi wadzandiripoti. Chakwera ati anaganiza zopereka dzina la Dr. Saulos Chilima Highway kuti lizigwiritsidwa ntchito ngati dzina la msewu ndi cholinga chofuna kulemekeza moyo wa Chilima. Iwo ati Malemu Chilima anali munthu wochita zinthu mosiyana ndi momwe amachitira ena. Mwa zina Chakwera anati Chilima anali munthu osunga nthawi kwambiri. Iwo anadzudzula anthu ogwira ntchito mboma omwe anati akuchedwa kuyika chikwangwani chosonyeza msewu kuti dzina lake ndi Dr. Saulos Chilima Highway, ngakhale iwo ananena kuti izi zichitike mwezi wa Juni chaka chino. Kukhala munthu osunga nthawi ndi ntchito mdziko lonse ngati anthu amaona kuti kuchedwako sivuto. Msewu uno omwe tikutsekulira lero naupatsa dzina la Chilima Highway mu Juni, koma mpaka lero kuti palembedwe zikwangwani zosonyeza kuti nausintha dzinalo ayi. President kuchita kukokana ndi anthu chifukwa cha khalidwe lozolowera kuti kuchita zinthu mochedwa limene lidazolowera pokhapokha wina achitati kuchite kududuluza. Polankhulaponso pamwambo omwewu, nduna ya zamtengatenga Jacob Hara ati boma likukonza zomanga msewu ngati omwewu ku Mzuzu, ku Blantyre komanso ku Zomba. Ku Blantyre nakonso kuli mavuto adzaoneni pa Clock Tower magalimoto amathinana modetsa nkhawa kwambiri. Ndi malo ena angapo komwe takonzanso maplan oti tiyike ma interchange odabwitsa. Ku Blantyre makamaka ikhala interchange odabwitsa ifa mpothinana kwambiri mpovuta pakuoneka popanda malo palowe ndalama komanso palowe maganizidwe ma engineers apangapo ntchito yodabwitsa kwambiri yomwe tayiona kale enafe. Ku Mzuzunso chimodzimodzi pakatoto magalimoto amavutika kwambiri kuti azidutsane pamene pajanso tikapo interchange yamphamvu tagwirizana kale ndi asite
ndiye atipatsa malo a nsika uja usuntha nsika uja kuti meje tipeze malo otakasuka bwinobwino kuti timange interchange yolongosoka chimodzimodzinso kunzomba komwe kuli municipality yathu kuliso magalimoto ambiri misewu mwayiwana momwe yamangidwira mzomba malo ena ndi ena ofunikanso tiyike ma interchange apamwamba chifukwa imeneyi ndiye Malawi yomwe tikufuna, Malawi wakutsogolo. Wachiwiri kwa mkulu wa banki ya Standard a Frank Chantaya analankhula motere msewu utatseguliridwa. Ife osangalala kwambiri kuti ndalama zimene tinapereka ku project imeneyi zagwiradi ntchito ndipo taona ndithu kuti zotsatira zake ndi zimene zizi mzinda wa Lilongwe wasintha ndipo mayendedwe sakuvuta kuchokera mbali ina kupita mbali ina ndipo tikutsimikiza panopo kuti tizipereka monga banki ndi azinzathu ena mabanki ena amene timagwira nawo ntchito kugwira ntchito limodzi ndi aboma kuti tipitirize kupanga maprojekti ngati awawa kupita kutsogoloko. Ntchito yokonza misewuyi yatheka ndi thandizo lochoka kwa othandiza osiyanasiyana monga boma la China komanso mabanki akuno ku Malawi kuphatikizapo Standard Bank. Anthu ena amene bungwe la Malawi Electoral Commission lidawayitana kuti akachite nawo maphunziro kuti adzagwire ntchito pa tsiku la chisankho anafika ku maofesi a Times mu mzinda wa Blantyre kudzadandaula kuti sadawatenge pa ntchitoyi. Anthuwa ati akhala akuchita maphunzirowa poyembekezera kuti awatenga koma anali odabwa kuti mayina wawo palibe pa mndandanda wa anthu amene akagwire ntchitoyi. Mmodzi wa anthuwa a Andrew Monomala amu mzinda wa Blantyre anati ndi odabwa popeza sanawauze kuti alembedwa ntchito kapena ayi. Iwo akufotokoza. Nkhawa yathu ikulu kwambiri ngati ineyo ikugona bona zoti sitikwanisa kuponya voti fodi manambala ambirimbiri usiyaso zimene zozo ndode azinzathu ngati akhanga zoti anayi ndizochita zineti amene anayi zochita zoti amapanga zinthu zina ndana anapasa hope kuna zoti bwerani muno muzapangina training mukena ntchito ena ngongole ndrama kumalingira zo ndada akapanga kukuka kena kake akabwiza mangongole ja thanzika mavuto amene akuma nawo unaona ndiye malo issue ine ndinazo zoti nanga popeza potita na ife anataona kuti okay ufunika anthu ma center so much edi ndeno ababa nkhati nozo da ndife ngati tupizoti tasidwa ndiye kuti ma center zokuli ndani amene wala malo mwathuyo ni ndani. Komolankhulira bungwe la Malawi Electoral Commission Asangwani Mwafulirwa wati bungweli likuyembekezeka kuchititsa msonkhano wa atolankhani kumene afotokoze zambiri. Gulu la Chewa Heritage Foundation latsutsa zakuti lalemba kalata yodzudzula mafumu ena amene akuti akumauza anthu za atsogoleri amene akuyenera kuavotera pa chisankho chimene chikhaleko lachiwiri. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, akuluakulu a bungweli atsutsa kuti kalatayi walemba ndi mlembi wa mkulu wawo. A Elias Chizimba ndi amene ali mlembi wa mkulu ku gululi ndipo akufotokoza. Actually ndiyambo kunena kuti dzulo nali madzulo chamma 7 pamene mzanga ananditumizira anandiimbira kunditumizira kalatayo kuti akulu kalatatu iya timalemba ndimene ndadzana kuti kalasi yanga ndiye ndinawuza nzanga kuchefa kuti kuli kalata imene yalembedwa koma ikulembera dzina limeneko ndikuona ngati ndilanga so kwinaku analemba Elia ine simayemba Elia tinanga ndimayemba Elias Chizimba komanso ndali mwene signature yo apparently mwina kwa signature ndikudziwa sine koma so tinadabo kuti yayizisambe kubwera kuzimene sinatikupanga kana pale nkhani zina zinafuna kufusa ngati uchefu mwina akanabwera mitiwo kapena zawo fa miti akudziwa memo chokala nayo akanabwera kudzatifusa ndi kana chokala to my friend ngati chefu buma la chefu silenga nawo mbali ayi. Mlembi wa mkulu wa Chewa Heritage Foundation na Elias Chizimba. Bungwe la Water Witness Malawi lasonyeza chidwi chofuna kutukula ntchito za alimi ang'onoang'ono ndipo mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Baleke Banda atakhulupirira kuti kuwapatsa alimi wa upangiri wa mmene angamachitire pa ulimi wa makono kungathandizire kupititsa patsogolo ulimiwu. Abanda alankhula izi m'boma la Chikwawa pa zokambirana zokhudza kuteteza chilengedwe. Iwo akufotokoza.
fotokozera poyambirira zimaoneka kuti zambiri zimene amapanga zopanda dongosolo lenileni. Nde titaona gapu imeneyi tinaona kuti mwina ifeyo tibwerepo tithe kuthandizira ndi zinthu zosiyanasiyana monga equipment komanso ma capacity building sessions zosiyanasiyana kuti iwowo athenso kufikira pamene anzawo amene amapanga ulimi umenewu alipo. Anthu amenewa analidi ndi madandaulo osiyanasiyana pa nkhani ya ulimi wawo. Ngakhale tinapanga zinthu zosiyanasiyana ngati maphunziro komanso kuwathandiza ndi equipment ina, panapezekabe kuti pali vuto loti anthu amenewa sakutha kufikira bwinobwino msika. Nthawi zambiriso zimapezeka kuti anthu amenewa akugulitsa katundu wawo koma akugulitsa mitengo yotsikirapo kusiyana ndi imene anzawo akupangira. Mai Valeke Banda akubungwe la Water Witness. Ndipo Isaac Ali ndi mkulu woyang'anira ntchito za ulimi mboma la Chikwawa. Mapanga mwambo chaka ndi chaka cholinga chake ndichonena kuti tabwerese pamodzi alimi ndi anthu ena onse amene akugwira ntchito mu ulimi ngati mabungwe okugulitsa mbewu, mankhwala komanso anthu ogula mbewuzo. Cholinga kuti anthu apange interact kapena alumikizane aliyense apeze chimene akufuna kuchokera kwa nzake. Iwo anenadi kunena kuti ali ndi mavuto a misika chifukwa chake mutati muone tabweresa pananipi komanso asako mabungwe osiyanasiyana opereka ngongole othandiza mabanki timafuna kuti azilumikizana anthu nthawi zambiri alimi samadziwa kuti angakapeza ngongole. Nganiso a misika yes anena kuti ali ndi mavuto a misika komano mukaonesesa iwo vuto la misika kwenikweni iwo akudandaula kwambiri kuti vuto lawo ndi la ma prices kapena mene anthu amagulira mbewu zosiyanasiyana. Komano ine ndapanga analyze kose kuti ayendapo vuto lawo lalikulu kwambiri kuti production yawo ndiotsika kwambiri, sakukolola zochuluka. So pazochepa zimene akukolola afuna apeze ndalama zambiri pa zinthu zochepa chifukwa chake akudandaula nkhani ya mitengo. Isaac Ali mkulu woona za ulimi mboma la Chikwawa. Apolisi mu mzinda wa Blantyre mogwirizana ndi bungwe loona za kagwiridwe ka ntchito zawo achita zokambirana za mmene angakhwimitsire chitetezo pa nthawi ya chisankho. Zokambiranazi zinachitika pa bwalo la masewero la Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pa msonkhanowu wachiwiri kwa mkulu wa apolisi mchigawo cha kumwera cha Kuzambwe Amavuto Mbobo achenjeza anthu kuti apewe mchitidwe wa ziwawa pa nthawi iyi. Ndipo mfumu kapeni ya mboma la Blantyre yalangiza mafumu anzake kuti akhale otsogolera pokhazikitsa bata nthawi zonse. Gulu la Friends of Palombe lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.5 million kwacha kwa anthu 43 amene awagoneka pa chipatala chachikulu cha Mulanje pa boma. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa gululi a Henry Chikaomba walimbikitsa anthu ena mdziko muno kuti azitengapo gawo pothandizira anthu amene akuvutika madera osiyanasiyana. Achikaomba akufotokoza. Tinachoona chinthu chofunikira kwambiri panopa sitikusankha chipatala tikhoza kupita kuna kulikonse chifukwa kuti gulu lathu limalimbikitsa kuthandiza anthu amene akuona kuti ndovutirapo kuti mapezekedwe. Ndizofunikira kwambiri chifukwa munthu akabwera kuchipatala amabwera asanakonzekere amatha ngochoka pena paliponse pamene anali matenda amukhuza mthupi mwake. Choncho zofunikira kuti tizitha mathandizana tizitha mabwera kuchipatala kumazaona anzathu amene akuvutika. Tikamadya manyumba mathu tizosole pali anthu ena amene akuvutika amene akusowa thandizo lathu. Ifeyo gulu lathu si gulona kuti ndi china chilichonse ayi penaso ndalama athu timapeza movutikira. Timatha kupanga even maganyu amene kwakolola chimanga cholinga kuti tikwanise cholinga chathu choti tithe kufikira anzathu amene akumva akumana mavuto osiyanasiyana.